Bom dia, N sta ben agradise tudu ekipa do Gajo di Ben ki li é prova ma e djuda-m pa N faze ataki. N sta agradise tudu se grupu di Gaúcho di Ben ma N fika kontenti, prinsipalmenti Eva ki kore ses tras pa konsigi, ma N fika-l kontenti, N fika tudu ses ekipa kontenti di kel jestu li, pamodi se ka era es N ka ta faze kel itaki li. Oji dja N sta kontenti pamodi dja N faze dja, N ta ba toma risposta risposta sugunda-fera. N sta kontenti pamodi se pa governu di li N ka ta faze, ali nu ka ten governu. Pa nhos kunfia na Gaúcho di Ben ma tudu ken ki pidi ma ta seja benvindu, pa es kontinua sta apoia ken ki meste, pamodi es é un grupu ki mi ka ten nen un dos mes ki N pidi-s, dja N seja rispondidu. Si é pa Kambra, te inda N ka ten risposta si oji dja N interada si é pa es. Mas, grasas a Dios, dja N sta kontenti, dja N faze taki, dja N sta na kasa. Sugunda-fera, N ta ba toma risposta di operason. Grasa a ekipa du Gaju di Ben, pamodi si é ka es, N ka tinha susesu. Nhos kontinua nhos ta faze nhos jestu, nhos djuda. Apezar ki nos kauverdianu alvês nu ka ta rikunhise, mas nu ta ami N seja benvindu pamodi e risponde nha risposta. Nhos kunfia na ses trabadju, ale prova li. Dja N tene dentu mo pa tudu mundu odja. Nhos kontinua nhos ta faze nhos trabadju, Deus ta ilumina nhos kaminhu, ki nhos ta seja tudu di bon na nhos vida i pa nos ki nhos djuda-nu pa nu rikunhise undi ki nu bai pa nu fla li nu ka ten governu, Nu ka ten prizidenti di kanbra, nu ka ten nada. Ali é so kuruputu ki ten. Nada más. Pa kanpanha, es ta djobe-u, es ta kunpra votu. Mas pa es rusponde-u bu pergunta, nada. Ora ku a pidi papia ku prizidenti, es ta fla pa ba marka odiensia. Odiensia é 5 pesoa. Ami nha prizidenti é gaúxu di meu. Bom dia povo cabo-verdiano, N sta li pa N agradese nhos tudu pa tudu karinhu, tudu apoiu ki nhos ten dadu y Nton, N ta pruveta N ta agradese kes algen tanbe ki djuda Dulce na si tratamentu, komu Diolinda Cabral, obrigadu, muitu obrigadu, i ka so gosi ki bu da, i monti ajuda ki yo da. Putu Makina, muitu obrigadu. Zé di Potxa, nha grandi amigu, konfiansa na bo, firmi na bo. I obrigadu pa ajuda. João da Veiga, un grandi omi. Fernando MJ Dance espetacular também, Zezito Tchampa excelente, do bem, Vera do bem e João Tavares, um grande homem que m bem dita conxe há pouco tempo, um espetáculo. Queria agradecer nhos tudo, nhos ki djuda Dulce faze si tratamento e Dulce bu sabe bu porta um bocadinho mal, mas bu sta desculpado, ki ta importa, djo recebe bu ajuda, Eva Obrigadu pa bu resebe kel ajuda, bu intrega Dulce na si mon, e ta faze si konsulta, e kila ki ta interesa. I dipos ta fla nhos ka nhos blokian Facebook mas di ki si, pamo dja nhos blokian un, la nhos sa ta prejudika kes pobri. E ka mi pamo N ten nha trabadju, por isu. I dipos onti N resebe dinunsia ma nhos sa ta tenta blokian kel otu Facebook li sin. Ka ta adianta nada. Mi N sabe ma maldadi alvês ta ben di bersu, mas ka vale nada tudu ten si retornu. Mi N ka ta kre odja ningen mal, mi tanbe N kustuma faze senas eradu na pasadu, N rapende, N pidi Deus pa pa djuda-m i gosi N ta odja algen na txon N ten ki ta labanta-l I nu sta sujeitu a era, nos tudu, nu sta sujeitu a kai pa nu labanta, ku fé na Deus nu ta labanta. Nu ka ten ki ta entra en maldadi ku kunpanheru. Ami sima mi N ka kre maldadi di ningen, N ka kre prubléma ku ningen. I ate ki algen dja fla-m pa N unhi kes algen ki sa ta tenta faze mal, fala mal di mi i kalúnia, kes kuza si. N ka ta faze isu en primeru lugar tenpu tanbe ka sta bon di sai pa ta unhi algen pa N ta subi riba prediu pa N ta unhi algen pamodi nhos sabe pode entra kes freskinhu la sin dipos algen pode vira gei pode vira panuleru kes freskinhu o ke bentu fresku o po timodi e si e o dipos mi N ka dodu pa N sa ta unhi algen gosi li na tenpu di friu pa obu ben jela Gosi é tenpu di algen ta uza 3 boxer ku ku papai di baxu pa sta senpri kenti sima mudjer ku ti matis di mudjer otória pa algen uza. Gon ta ten unha algen dipos si obu jela go dipos algen ta kanta vitória ta fla nau ma prontu mi si ki es kria. Nton N ka ta da algen xansi nisu. Nha obu ka ta jela nisu pa N ka sta sai ta unhi algen na mei di rua pa N sa ta sai ta unhi pamodi ma ora ki N unhi ma algen ta para ku kre mal. Nau ka ten ka ten nada disu. Paz entri nos i muitu amor i alegria entri nos tudu. Ka vale a pena isu. Nu djobe na kes algen ki prisiza, ka nu djobe pa nos, nu djobe na es. Mi N tene nha trabadju, nhos tene di nhos, é kel-li ki ta interesa. Nu djobe na kenha ki ka ten. Obrigadu. Txau. Kenha ki kre labanta-m ale, pode labanta. Fala mal, pode fala, N ka ta N ka ta agrada tudu mundu, mas prontu. Mas tanbe, óbu dja la, nhos ka ta odja-m ku el, pon ka sta unhi ningen. I muitu obrigadu. Txau povu kaverdianu. Ami nhos tudu dia. Txau.